Zause, Brause um den Küchentisch. Erst mit ihrer Puppe Lilly, sie liebt sie heiß. Papa mit Frosch. Will ich mal zeigen, wie groß die erste schon ist. Die sind jetzt ja schon 16 Monate. Gell, Esther? Bist du eine große Maus? Wie groß bist du denn? Na schau, wie groß. Na, bist du denn narrisch? So groß! Na, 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 na. Hui. Tut's heidi machen, die Lilly? Nicht, gell? Ja, der Papa macht schon schlapp, oder was? Nein, er wartet grad, bis sie wieder da ist. Den Frosch, ohne Frosch geht's gar nicht. Jetzt ist es Sause, Brause. Hey, zeig einmal die Lilly der Kamera. Schaut mal her, das ist die Lilly. Tust du mit der Lilly aber kuscheln? Ha. Die Lilly darf den ganzen Tag mit, außer ins Bett. Da darf die Lilly nicht. Gell, weil da haben wir die Schafele und da darf die Lilly nicht mit ins Bett. Was? Was möchtest du denn zeigen? Zeig einmal dein Kinderzimmer, die Kuschelecke. Zeig einmal, nimmst die Lilly mit, Esther? Nimm die Lilly mit. Zeig einmal die Kuschelecke, schnelle Maus. Zeig einmal, wir haben jetzt ganz eine schöne Kuschelecke gemacht. Ah, da ist ja noch alles dunkel. Ui, müssen wir gleich auftun, hm? Da ist das Bett und da haben wir die Kuschelecke mit den Büchern. Esther, und wo ist der Zappelmann dort? Wer tut denn da weinen? Zeigst du uns, wo der weinen tut? Ha? Wo tut der weinen? Wo tut der weinen? Wer hat denn da Aua, Schatzi? Wer denn? Zeig einmal. Esther. Schau mal, da kann man das alles sehen. Siehst du? Der tut weinen, genau. Der tut weinen. Siehst du das? Hat der Aua? Aua? Mama. Wo ist der Papa? Da. Da. Du hast die hinterm Vorhang verstecken. Schau, tun wir hinterm Vorhang einmal verstecken. Oh, und jetzt ist die Esther verschwunden. Da! Und schon wieder verschwunden. Guck, guck, Esther. Hallo. Da! Ui. Ja, der hat Aua, gell? Tut der weinen? Möchtest du einmal filmen? Dann nimm's in die Hand. Hoch. Hab ich. Au. Au. Müssen wir noch mal hingehen zum Zappelmann. Au. Ist da? Na, mich nicht filmen. Endstadium. Grüß dich. Hallo. Ist doch das Baby bei der Mama. Da. Da ist Baby, gell? Mann! Darfst echt wieder Strützi sein, wenn du so brav bist. Okay, aber nein. Schau mal nochmal. Au. Au. Nur mal au. Schau. Au. Ui, ui, ui. Da. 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 Esther? Sag Papa. Möchtest du noch mal einen Zappelmann filmen? Soll der Papa einen Zappelmann noch mal filmen? Ja. Ja, da. Welchen? Da. Oh. Der, was weinen tut. Ganz nah bitte, der tut weinen, das tut nicht im Buch, dass da ein Zappelmann weinen tut, gell? Ja, au, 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 au. Und der Aua. Wo hat denn die Esther Aua? Beim Fuß. Esta mag ich aa filmen. Ja, nacher nimm die Kamera und film einmal. Los geht's. Los geht's. Kuckuck. Hallo. Jetzt musst du ein bisschen die Runde gehen und dann tut die Esta filmen. Oh. Ui. Und? Und? Esta, wie ist das? Alles drauf? Siehst du das? Du. Du. Musst sagen einmal Hallo. Musst einmal Mama sagen. Papa. Esta. Ja, ja. Sie sagen mal noch. Esta, darf ich die Kamera wieder haben? Okay, pfiat di, Kamera. Pfiat di. So, jetzt einmal auf Stopp drücken, weil sonst ist die Kamera kaputt. So. Warte mal. Oh, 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 oh. Ey, das spritzt. Ja, schau jetzt wieder, schau jetzt wieder. Esta, ich film dich, wenn du zwider bist. Okay. Jetzt einmal Stopp drücken. So, nochmal nicht weinen. Schau, Papa, pfiat di. Esta, pfiat di sagen. Pfiat di. Mama, pfiat di. Pfiat di. Und jetzt? Stopp. Warte mal.